Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы боны кадӕн мадзӕлттӕ абон фӕткмӕ гӕсгӕ ацыдысты нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, министрады разамонджытӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ, стӕй тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ абон ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Кадджын мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджытӕн равдыстой, хӕсты рӕстӕг цавӕр хӕцӕнгӕрзтӕй архайдтой, уыдон, стӕй ныртӕккӕ дӕр цӕмӕ ифтонг сты ӕфсӕддонтӕ, уыдон дӕр. Намысы аллейы республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст, акодтой хӕстон зарджытӕ. Бынаты уыди ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Ацы хӕдтулгӕтыл архайдтой Сирийы хӕстон цауты. Ӕрбаластой сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм кадджын мадзал Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой фыццаг хатт. Цӕуынц тынг бирӕ сывӕллӕттӕ дзы и, ӕмӕ кӕсӕм ветерантӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ ветерантӕ сты махӕн уӕлахиз бынаты вӕрд ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, цас ма сын баззад, цӕмӕй дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй цӕрой, ахӕм ӕрдӕгсау ракӕн. Нӕ хъуыддӕгтӕ афтӕ сты мӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ фӕзӕгъы алы аз дӕр ӕмӕ алы азӕй алы азмӕ хуыздӕр куыд кӕнӕм ацы бӕрӕгбон, уый нӕ зӕрдӕйы вӕййы. Мӕнӕн рауади мӕмӕ гӕсгӕ адӕм цӕуынц, бузныгтӕ дзурынц. Тынг бацархайдта республикӕйы сӕрдар Битарты Вячеслав. Ӕртӕ мӕйы дӕргъыл алы бон дзырдтам, куыд хуыздӕр саразӕм ацы бӕрӕгбон. Мӕнӕ къухы бафтыди. 70 азы размӕ нӕ хистӕртӕ ӕрхастой Уӕрӕсейӕн дӕр, нӕхъӕн дунейӕн дӕр, Ирыстонӕн дӕр Уӕлахизы бон. Мӕ абон мах рымбырд стӕм, цӕмӕй сын сӕ ном ссарӕм, арфӕ ракӕнӕм, кӕрӕдзийыл бацин кӕнӕм ӕмӕ Уӕлахизы бонӕн уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Намысы аллейы мадзал фӕстӕ Ирон драмон театры сарӕзтой кадджын ӕмбырд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Уазджытӕн уым бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Сценӕйыл сӕ курдиат равдыстой кафджыты ансамбль «Алан», камерон хор «Алани», йӕ сӕргъы Уӕрӕсейы сгуыхт артист Кокойты Агуындӕ, афтӕмӕй. Концерты бацархайдтой нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд дӕр, йӕ дирижер Дзанайты Ольгӕ. Кадджын мадзалӕн аргъ скодтой хӕсты ветерантӕ. Гулуты Хизиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм гӕнӕнты руаджы сырӕзт адӕмы бастдзинад, уый руаджы Уӕлахизы бон ралӕууыд. Уырыссаг, игорон, украинаг, фондз лӕги Фондз наци ма кӕрӕдзей уарзтан, куд ӕнсувӕртӕ уотӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ечи ӕнсувӕрдзийнадӕ кӕй, ечи лимӕндзийнадӕ, бастдзийнадӕ и бархаста Уӕлахези бон. Райсом ӕрхъуыды кӕндзыстӕм нӕ хистӕрты, кӕцытӕ фесӕфтысты, уыцы уӕззау хӕсты ӕмӕ арфӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕнӕм абон дӕр, чи фӕхӕцыди, уыцы уӕззау хӕсты, фӕлӕ абон нӕ фарсмӕ чи, уыдонӕн ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ стыр арфӕ ракӕнын, цӕмӕй ма бирӕ сты нӕ фарсмӕ уой ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ та уыдоны фӕзмыной. Амондджын ут иууылдӕр, амондджын бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд ӕппӕт Ирыстоныл дӕр, не ппӕт бӕстӕйыл Уӕрӕсейы. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ног командыгӕнӕг Сергей Рыжков ӕрбацыд уырдӕм. Уый схорзӕхджын кодта Суворовы номыл майдантӕй дыууӕ ӕфсӕддоны. Хӕсты рӕстӕг 11 000 хӕстонӕй фылдӕр схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры номӕй, авд милуанӕй фылдӕр та ордентӕ ӕмӕ медальтӕ, 11 000 орденӕй фылдӕр срӕсугъд кодтой хӕстон науты тырысатӕ. Ӕз фӕндзай ӕстӕм ӕфсады советы номӕй арфӕ кӕнын нӕ зынаргъ ветерантӕн, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджынтӕн. Стыр Уӕлахизы боны хорзӕх уӕ уӕд! Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав уыди Ӕрыдоны районы. Уым Мичурины хъӕумӕ ввахс байгом кодтой мемориал ӕфсымӕрон ингӕны цур. Цалцӕггонд цыртдзӕвӕныл фӕзынд ацы ран хӕсты рӕстӕг йӕ цард Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи радта, уыцы ӕфсӕддонты номхыгъд. 736 адӕймаджы, канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Проект аразджытӕ сты ӕхсӕнадон архайӕг Саулаты Валерий ӕмӕ историк Алина Аккоев. Абон кадджын мадзалмӕ адӕм ӕрбацыдысты ӕфсӕддонтӕн кад скӕнынӕн. Уым уыди нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Стыр арфӕ кӕн уе ппӕтӕн дӕр. Чидӕриддӕр йӕм бафыдӕбон кодта мӕ сарӕзта йӕ ацы мемориал, йӕ ацы цыртдзӕвӕн. Уый тыххӕй ма хъуамӕ иу адӕймаг дӕр, чидӕриддӕр йӕ туг ныккалдта, уыцы уӕззау хӕсты рох ма уа. Чи ма уыдон та бирӕ сты нын дзӕбӕх куыд уой, ӕнӕ фарсмӕ куыд уой, уый тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй Мичурины хъӕумӕ ввахс ног мемориал кӕй скодтой, уый тыххӕй. Ӕфсымӕрон ингӕны ам ныгӕд ӕрмӕст Ирыстоны хъӕбултӕ не сты. Ацы ран тугкалӕн хӕсты архайдтой ӕндӕр регионты цӕрджытӕ дӕр. Абон мемориал байгом кӕнынмӕ ӕрбацыдысты минӕвӕрттӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, Башкортостанӕй, Азербайджанӕй ӕмӕ Санкт-Петербургӕй. Татьянӕ ӕмӕ Еленӕ сты хотӕ. Ӕрбацыдысты Вологодскийы областӕй. Апрелы сӕм ӕрбадзырдтой ӕхсызгон хъусынгӕнинагимӕ. Ирыстоны сын ссардтой сӕ мады фыды ингӕн. Мы, честно говоря, обрадовались, потому что всю жизнь... Махӕн тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕй нырмӕ уыцы хъуыдыимӕ рӕзыдыстӕм. Стыр куыст бакодтат, нӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувӕм, фидӕны аз фӕнд кӕнӕм нӕ кӕстӕртимӕ ногӕй ардӕм ӕрцӕуын. Номхыгъды фыст ӕрцыдысты 736 ӕфсӕддоны нӕмттӕ. Бирӕтӕ дзы уыдысты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад. Мемориал бацӕттӕ кӕныныл райдыдтой кусын ивгъуыд азы кӕрон. Цыртдзӕвӕны проекты автор у ӕхсӕнадон архайӕг Саулаты Валерий. Ӕфсӕддонты нӕмттӕ сбӕрӕг кӕныныл куыста историк Алина Акоев. Кӕстӕр зӕронд лӕджы афарста: «Баба, кӕд дӕм амӕлдзынӕ?» Мӕ йын баба афтӕ зӕгъы: «Мӕ хъӕбул, ды дам куы амӕлай, ӕз дӕр дам иуӕд амӕлдзынӕн». Ома, уый афтӕ нӕ зӕгъы, ома иумӕ амӕлдзысты. Ома, уый афтӕ зӕгъы, мӕ кӕстӕр фӕлтӕр куы зоной, куы хъуыды кӕной, сӕ размӕ сӕ фыдӕлтӕ цы хъуыддӕгтӕ кодтой, цы гъдӕуттӕ кодтой, кӕм хӕцыдысты, кӕй ном хъахъхъӕдтой, цӕй тыххӕй мардысты, сӕ туг цӕй тыххӕй калдтой, уӕд ацы хъуыддагӕн сафӕн нӕй. Мӕ нӕ традицитӕ дӕр, нӕ ирон ӕгъдау дӕр уӕд хъӕддыхдӕр кӕны. Цас фылдӕр зона йӕ уидӕгтӕ, цас фылдӕр зона кӕстӕр рӕзинаг фӕлтӕр, цы уыдис йӕ размӕ, дарддӕр царды ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны арӕзтдзинад у тынг ӕхсызгон. Историктӕн ӕххуыс кодтой Ӕрыдоны районы администраци ӕмӕ бархионтӕ, Ӕрыдоны колледжы студенттӕ. Абон мадзал бабӕрӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр фӕсивӕд ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады алыхуызон хайӕдты минӕвӕрттӕ. Кад скӕнын банымадтой сӕ хӕсыл. Мы обратились в постпредство в Москве. Мӕскуыйы Цӕгат Ирыстоны минӕварадмӕ арвыстам писмо. Нӕ курдиаты фӕнысан кодтам, цӕмӕй нын баххуыс кӕной ӕфсӕддонты хиуӕтты ссарын. Ӕппӕт республикӕтӕм бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ облӕстӕм арвыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыддаг ныддӕргъвӕтин уыдзӕн. Иу гыццыл нӕ хъӕудзӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Стыр бӕрӕгбоны размӕ бинонтӕ сӕ хистӕрты ингӕнтӕ кӕй ссардтой, уый стыр ӕхсызгондзинад у. Уӕлдайдӕр бирӕ азты сӕ чи агуырдта, уыдонӕн. Ацы мемориалон комплекс фыццаг нӕу, ахӕм куыстытӕ та цӕудзысты дарддӕр дӕр. Бархионтӕ агурдзысты Ирыстоны зӕххыл ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад цы ӕфсӕддонтӕ фесты, уыдонӕн сӕ хӕстӕджыты. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Хетӕгкаты Константин, ахӕм хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ бӕрӕгбоны фӕдыл схорзӕхджын кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ иу Тотраты Виктор, уый хӕстмӕ ацыд ӕрыгонӕй, 17 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыди. Йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ хъӕбатырӕй йӕхи равдыста. Хӕст куы фӕци, уӕд ӕфсады дарддӕр службӕ кодта. Йӕ царды бонтӕ зӕрдиагӕй ӕрхъуыды кодта. Партийы уазджытӕн радзырдта, цавӕр хӕс бафыста, цӕмӕй абоны бон сабыр рӕстӕг уа. Ахӕм бӕрӕгбонтӕй нӕм ӕндӕр нӕй, ӕрмӕстдӕр хаусы Уӕлахизы бон. Ӕмӕ уый чи ферох кӕна, уый адӕймаг нӕу, уый лӕг нӕу. Уый йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уыдзӕнис ничи. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ацы бӕрӕгбон нын ӕрмӕстдӕр иунӕгӕй баззайӕд, хӕстмӕ цӕуын макӕй бахъӕуӕд. Иугонд Уӕрӕсе архайджытӕ ветераны бафарстой фыццаг уӕлахизы боныл куыд сӕмбӕлд, уый. Абон ӕм фыццаг хатт не рбацыдысты уыдон дӕр. Алы аз дӕр ӕм афтӕ уазӕгуаты ӕрбацӕуынц. Балӕвар ын кодтой зынаргъ лӕвӕрттӕ. Партийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ аразын хъӕуы канд бӕрӕгбоны рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ӕдзухдӕр. Абон у стыр бӕрӕгбон. Нӕ хистӕртӕй нын баззад, кӕцытӕ уыдысты хӕсты, кӕцытӕ федтой хӕст. Мӕ нӕ хистӕртӕ, уыцы хистӕртӕ сты махӕн нӕ кад, нӕ намыс. Мӕ алы уӕлахизы бон мах цы у нӕ бон, уый кӕнӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ рӕвдауӕм, бацӕуӕм сӕм, бузныг сын зӕгъӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы хистӕрты фӕрцы мах Ир цӕрӕм, мах уынӕм цард. Нӕ бон у зӕгъын, уыдон куы нӕ уаиккой, уӕд мах дӕр нӕ уаиккам Ир. Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад сбӕрӕг кодта, нӕ республикӕйы цал фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты архайӕджы цӕры, уый. Афтӕмӕй ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ис 168 адӕймаджы. Хӕсты рӕстӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ чи ацыд, уыдон. Ленинграды блокадӕйы цӕрӕг, зӕгъгӕ, нысан кӕмӕн ис, ахӕмтӕ нӕ республикӕйы цӕры 12 адӕймаджы. 92 сты концлагерты ахст чи уыд, ахӕмтӕ. Хӕсты архайджытӕй ӕмӕ инвалидтӕй чи амард, уыдоны бинонты нымӕц 1488 адӕймаджы. Фӕсфронт чи куыста, ахӕмтӕ та 5800 адӕймаджы. Республикӕйы ветеранты советы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонӕй фронтмӕ ацыди 95 000 адӕймаджы, хуссарӕй 22 000. Хӕсты быдыры фӕмард 47 000 цӕгатирыстойнаджы, 12 000 Хуссар Ирыстонӕй. 79 архайӕгӕн саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатырты нӕмттӕ, 12-ы схорзӕхджын кодтой Намысы ордентӕй, 43 адӕймаджы систы ӕфсады инӕлартӕ, иу адӕймаг та адмирал. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ацы аз радих кодтой иумӕйаг фиддонтӕ. Профилон министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй иууылдӕр сын сӕ ӕххӕстӕй бафыстой. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕмӕ архайджытӕн бафыстой 15 000 сомы. Ленинграды блокадӕйы хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн фӕйнӕ 10 000. Концлагерты ахст адӕмӕн радтой фӕндзгай мин сомтӕ, фӕйнӕ 2 000 та хӕсты чи фӕмард, уыдоны бинойнӕгтӕн. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг уыди Аркъауты Тазе. Ацы хъӕбатыры тыххӕй зонынц Ӕрӕфы районы ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Бирӕ сты, ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад уыди. Фӕлӕ хӕрзӕрӕджы йӕ бинонтӕ йын йӕ ном ссардтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Аркъауты Тазе хӕсты рӕстӕг бахауд уацары. Бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ сӕрыстырӕй йӕ царды фӕндагыл цыд. Уӕды рӕстӕг ныффыста бирӕ фыстӕджытӕ, алы рӕнхъ дӕр йӕ уӕззау хъысмӕты ӕвдисӕн. Цавӕр ын уыди, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Аркъауты Хадохчикъойы хъӕбатыр фырты тыххӕй зонынц ӕппӕт районы цӕрджытӕ дӕр. Се ппӕт дӕр удуӕлдай хӕсты рӕстӕджы фӕуӕлахиз уӕвыныл тох кодтой. Авдӕй ацыдысты хӕсты быдырмӕ. Фӕстӕмӕ та дзы сыздӕхтысты ӕрмӕстдӕр цыппарӕй. Стыр хӕсты уӕлахизы бон цӕмӕй ӕрлӕууа, уый тыххӕй йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕй иу уыд Аркъауты Валяйы фыд Тазе дӕр. Мӕ фыды ранды мин фӕрацыди 45 анзи августи мӕйи. Фиццаг анзи писмо на адтӕй. Фиццаг анзи писмотӕ на адтӕй. Кенӕ адтӕнцӕ ма фесавдӕнцӕ. Может, тӕккӕ немуц дӕр ма не рбацудӕнцӕ, уӕд Дур-Дурмӕ ма еугур уотӕ син нӕ бантӕстӕй алцидӕр бафснайа, зӕгъгӕ. Ма может, на фал уой фӕсте ба финста мӕнӕ гьенур мӕнӕ пленийы ку ралигъдӕй, гьеуӕд райдӕдта уой фӕсте писмотӕ гьеуомӕй фӕстӕмӕ нцӕ 44-й год ма фӕстаг писмо ниффинста 45-й годти 30 январи. Аркъауты Валяйыл дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ цыдис хӕст куы райдыдта, уӕд, фӕлӕ уӕддӕр ирдӕй йӕ цӕстытыл уайынц, уыцы рӕстӕджы цы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой адӕм, уыдон. Йӕ фыд хӕстмӕ куы ацыдис, уӕд дзы бирӕ рӕстӕг фыстӕджытӕ дӕр нӕ истой, кӕм уыдис ӕмӕ цы уавӕрты, уый бӕлвырдӕй ничи зыдта. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста, уацары бахауд Кировограды лагеры. Йӕ зындзинӕдты тыххӕй ныффыста писмоты дӕр, уыцы рӕнхъытӕ кӕсгӕйӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Пленионӕй зиндӕр цӕрӕн некӕми ес. Сӕ цард ӕй бунтон лӕгъуз, дарӕс хуӕрдӕ ӕма бунат зӕнхбун. Ӕййафунцӕ ӕфхуӕрд. Минкъий нецӕбӕлдӕр лӕги искӕнунцӕ мӕйдард, мӕйдард бӕгънӕг ӕма резинӕ ӕхсӕй кӕнунцӕ дуййон фонд цӕфи. Ӕнцӕ синдзин телти гуринти, фал уӕддӕр сӕ цард исуӕлдай кӕнунцӕ ӕма ледзунцӕ. Сӕйгӕ симӕ дӕр ес ечи фӕндӕ. Лагеры йемӕ бафтыд Муриты Гетӕгӕс. Уыимӕ сын бантыст лагерӕй ралидзын. Сындзын телты сӕрты ахизгӕ иу бонӕй сӕхи ӕмбӕхстой, ӕхсӕв та лидзгӕ. Афтӕмӕй бахӕццӕ сты Украинӕмӕ. Уым бафтыдысты партизантӕм, уырдыгӕй та сӕхи ӕфсӕддон хайадмӕ, 97-ӕм гвардимӕ. Мӕхеуон ба до конца 45-й годти онга, 8 феврали онга фӕттухтӕй, 8 феврали ба фӕммардӕй. 45-й годти. Фал ечи рӕстӕг почтальонтӕ етӕ не ндеуонцӕ хӕдзарӕмӕ дӕттун извещенитӕ. Ма сӕ ескӕмӕ раттиуонцӕ ндеккӕй, ма может не сӕмбалдӕй. Хӕрзӕрӕджы Маркъауты Валя йӕ фыды тыххӕй ницы зыдта, нымад уыдис ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Бирӕ азты дӕргъы йӕ агуырдтой канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Фароны ныстӕм мӕй Валяйы чызг йӕ хъысмӕты тыххӕй базыдта. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Польшӕйы фӕмард хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ йӕ уым баныгӕдтой. Интернетти агурдта, агурдта ма еутемӕйти еуми иссирдта. Уой туххӕй ма сӕ засекреченные адтӕнцӕ ма сӕ не гон кодтонцӕ. Нур ба сӕ райдӕдтонцӕ игон кӕнун. Мӕхе уотемӕй. Ӕндӕр ба Подольскмӕ дӕр ниффинстон, поисковиктӕмӕ дӕр лӕвардтон, ма некӕми нечи. Письмомӕ цудӕй письмо, фал си нечи си адтӕй. Мӕ мади туххӕй си ниффинстонцӕ. Аркъауты Тазе цы писмотӕ фыста, уыдоны руаджы йын абон йӕ кӕстӕртӕ зонынц, сабырдзинады сӕрвӕлтау цавӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ фыдӕлтӕ, уый. Дон Вислан оголил фарсы. Нахожусь в Польше, шагаю вперед на запад, за родину, за великого Сталина. На ногах фашистские сапоги и их пуля, не вытащенная в голове. В руках русская снайперская винтовка, отомщая как про себя, так и про братьев, родных и знакомых ровесников. Тазе хӕсты рӕстӕджы снайпер уыд, бирӕ немыцӕгтӕ фӕмард йӕ къухӕй, йе мзӕххонӕн та йӕ цард фервӕзын кодта. Мурити Гетӕ Гъазеумӕ тухтӕнцӕ. Тугъд еумӕ адтӕнцӕ еу рауӕн. Ма иссудӕй тугъдӕй уже хабар адтӕй, что без вести фесавдӕй Тазезӕгӕ. Ма ма уобӕл рӕстӕг рацудӕй, удта тугъдӕй иссудӕй Гетӕ гъазгӕй ма ӕрбацудӕй хӕдзарӕмӕ ма нур нанайӕн дзурдта е ба дзурдта махӕн. Ма уотӕ дзурдта: еума адтан тугъди, кӕцидӕр тугъди эдими бацудӕнцӕ ма фӕццӕф ӕй аци Гетӕ гъазгӕййе. Ма мӕ зӕгъӕ, еци фудхуз лӕг цалдӕр километри ӕрӕги фӕххаста. Аци бон дӕн ӕз уой фӕрци дӕн мӕ къӕхтӕбӕл. Йӕ цард хӕсты уӕлахизӕн чи снывонд кодта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ хъуамӕ рох ма уой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Аркъауты Тазейы хиуӕттӕ дӕр. Хӕсты архайджыты нӕмттӕ цӕмӕй мачи ферох кӕна, уый тыххӕй сӕ фӕстӕ кӕй ныууагътой, уыдон хъуамӕ аккаг аргъ кӕной ӕнусты фӕстӕ дӕр. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны альпинисттӕ Эльбрусы хохыл сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къостайы номыл мемориал. Европӕйы ӕппӕты бӕрзонддӕр хохы цъуппыл. Снысан ӕй кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы 160 азы юбилеймӕ. Эльбрусы хохыл сӕвӕрдтой тырыса ӕмӕ дзы сфидар кодтой мемориалон фӕйнӕг. Ахӕм мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ. Бӕлвырддӕр ацы хабары тыххӕй радзурдзысты экспедицийы архайджытӕ сӕхӕдӕг. Абон сты нӕ уазджытӕ. Студийы Багаты Марат ӕмӕ Хӕмыцаты Хъазыбег. Уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз, Марат. Радзурут ма нӕ ацы цымыдисаг цауы тыххӕй бӕлвырддӕр. Куыд разынди ахӕм хъуыды? Мах Ирыстон альпинисттӕ, мах сӕ дих нӕ кӕнӕм. Хуссар, Цӕгат, не ппӕт дӕр нӕ зӕрдӕйы рцыди. Мӕнӕ ацы аз уыдзӕни юбилей, Къостайы юбилей. Къостайы мах не ппӕт дӕр хонӕм нӕ Ирыстоны гений. Ӕмӕ уымӕн саккаг кодтам бирӕ спортивон мадзӕлттӕ. Сӕ фыццаг уыди мӕнӕ там Эльбрусы цъупмӕ схӕццӕ уӕн. Уый Эльбрус та у Европӕйы бӕрзонддӕр хох. Йӕ бӕрзонд у 5000 642 метры. Ӕмӕ уырдӕм арвыстам мӕнӕ Заманай нӕ тӕккӕ хъӕддыхдӕр альпинисттӕ сӕ разамонӕг уыди мӕнӕ мӕ фарсӕн бады Багаты Марат. Уыцы рӕстӕджы цыди Эльбрусы дунеон ерыстӕ, альпинистты ерыстӕ экстремалон спорты тыххӕй. Ӕмӕ боны райдайӕны рӕстӕг ныфхӕлди. Ӕмӕ йӕ судейский коллегия афӕстӕдӕр кодтой йӕ райдайӕн. Адон та махон альпинисттӕ ӕцӕг ироны ныфс бавдыстой ӕппӕт дунейы ӕмӕ раздӕр ацыдысты размӕ ӕмӕ миты миты бырдангӕнгӕйӕ схӕццӕ сты уӕддӕр хохы цъупмӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къостайы номыл мемориалон фӕйнӕг. Сӕ цӕрон бирӕ уыд. Марат, ӕрфарста дӕумӕ, ды архайдтай уыцы уӕлӕмӕссыды ӕмӕ Ӕрхохы цъупмӕ ссӕуын уый зын хабар у. Цы уавӕрты сӕвзӕрди, уый тыххӕй ма нын радзур. Зын уыди, цавӕр зындзинӕдтӕ баййӕфтат? Хохӕн и йӕхи миниуӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хохмӕ дӕр афтӕ хуымӕтӕгӕй састӕй кӕсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ вӕййын байдайы боныгъӕдмӕ гӕсгӕ. Стӕй боныгъӕдӕй темоджи сӕмӕй бынатмӕ сахуырай. Да улӕфӕн организм дӕр сахуыра сӕмӕй уый тыххӕй дӕ рӕстӕг афтӕ иронау зӕгъӕм мӕ боны фӕл климатизаци хонӕм уый тыххӕй хъӕуы рӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы мидӕг уым уыдыстӕм Эльбрусы бын, иу хсӕв фестӕм дыууӕ миныл метрыл, иннӕ ӕхсӕв схызтыстӕм уӕлдӕр ӕртӕ минмӕ ӕмӕ иннӕ ӕхсӕв цыппар минмӕ. Уырдыгӕй байдыдтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ спортсментимӕ сӕуын уӕлӕмӕ. Райсом раджы байдыдтам сӕуын. Афтӕ зӕгъынмӕ уӕлдай цыдӕр уыди кӕнӕ куыддӕр уыди, алкӕмӕн дӕр уыди ӕмхуызон ӕрдз, алкӕмӕн дӕр уыди ӕмхуызон уавӕртӕ. Уӕлдайджы кӕмӕндӕр нӕ уыди цыдӕр кӕнӕ кӕмӕндӕр хох-хох фӕкӕсӕг дӕм ис, дӕ хъарумӕ, дӕ хуыдтӕг алчидӕр куыд сӕтта, уымӕ гӕсгӕ. Ссыдыстӕм, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй тӕххон структурӕтӕ стӕм, мах группа альпинисттӕй ӕмӕ уырдыгӕй хицӕнгонд ӕрцыдыстӕм тӕххон организацитӕй Хуссар Фарс Иристонӕй. Ема мӕ зӕгъӕ фӕндӕвимӕ ӕрвыст куыд ӕрцыдыстӕм махӕни нӕ президент. Нӕ президент у главнокомандующий всеми силовыми структурами Хуссар Иристоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тымбыл нӕ кодта, рахицӕн кодта алы структурӕтӕй дӕр адӕмы, ӕмӕ уыдоны хсӕн уыдтӕн ӕз. Иуылдӕр иумӕ уыдыстӕм 20 адӕймаг. Сӕвӕрдтон ын приказ доставить, цӕмӕй схӕссӕм сырд ӕмӕ сӕвӕрӕм мемориал нӕхъӕн Европӕимӕ Кавказы уӕлдӕр бынаты. Уымӕ гӕсгӕ сӕххӕст кодтам нӕ хистӕры, нӕ верховныйы ныхас, куыд нын загъта, афтӕ. Схастам йӕ, сӕвӕрдтам. Йӕ сыртӕн уыди 80 киломӕ ввахс, афтӕ хоны мемориал. Йӕ уыди афтӕ аразгӕ та скодтам, йӕ басӕттӕ кодта, мӕнӕ мӕ радтой партияджи, Хуссар Фарс Иристоны партияйы иугонд Иристон, афтӕ хуыйны иугонд Иристон. Хӕуи хистӕр Тадта-Талан басӕттӕ кодта, мӕнӕ загъта, мӕнӕ мемориал нӕ къухмӕ нӕ радта ӕмӕ нын нӕ хистӕртӕ, нӕ главнокомандующий задача сӕвӕрдта приказ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕххӕст кодтам. Хорзер, абон уый мӕнӕ ацы бонты сӕххӕст кодтат уыцы хъуыддаг. Цавӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ цавӕр фӕнд ис? Исты уӕлӕмӕ сцыд? Фӕндтӕ бирӕ ис уӕлӕмӕ сӕуыны фӕндтӕ. Мӕнӕ куыд дзурут, нӕ фарсмӕ боды кадджын адӕймаг Хъазбег. Мӕ Хъазбег сӕвӕрдта бирӕ нӕуӕг программӕтӕ афтӕ зарджыстӕм, цӕуынтӕм. Иумӕ, куыд загъта, афтӕ дих нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ мах ссыдыстӕм, фӕлӕ мах ссыдыстӕм Ирыстоны номӕй. Йӕ уӕлӕ дӕр фысти фыстытӕ Къоста у нӕхи Къоста. Кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг исы, кӕмдӕриддӕр раздӕр куыд зыдта Къоста, дӕ ирон тырыса схӕсс, уӕлӕмӕ сисай, кӕмдӕр мӕ уыцы бынаты Ирыстон. Мӕ махӕн та хицӕнгӕнӕн нӕй. Мах дӕр Хуссар фӕсарӕзтыстӕ, фӕлӕ мах схастам афтӕ нӕ, мӕ нӕхи номӕй кӕнӕ махӕн нӕ президенттӕй схаста нӕхъӕн Иристон номӕй схӕцын кодта, иуылдӕр иугонд Иристон номӕй. Нӕмӕнгӕй дӕр, ӕвси миниагау иу. Мӕ вохстӕстӕджы дӕр нӕ дихтӕ нӕ кӕнӕм. Иристоны дӕр. Адӕми президент дӕр нӕми Хуцау фӕрсы. Мӕнӕн ноджы ма Хӕмыцаты Хъазбег дӕр кӕсы адӕймаг бирӕ рӕтты уыди. Мӕ мадзӕлттӕ саразын бадӕн куыд арӕзт, афтӕ гӕххӕттытӕ ныффыссын байдайы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хистӕрӕн куы зӕгъы Верховный главнокомандующий, куыд, куыд нын зӕгъы, афтӕ саразджыстӕм ныхасдӕрджынӕй. Хъазыбег, ӕмӕ йе рды куыд бӕрнон кусӕг, афтӕ зынгӕ мадзӕлттӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр уыдзӕн? Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, ма зӕрӕцӕй нӕ? Уырыссагауӕй загътон. Ацы фӕндаг Елбуртмӕ схызт у кӕронкаг нӕу, фӕлӕ фыццаг схызт у. Мах райдыдтам ӕмӕ нӕ ацы командӕ, ацы къорд цӕттӕ кӕнӕм Эверестмӕ. Хъуамӕ та рӕстӕджы мӕнӕ Мараты разамонӕгӕй ӕппӕт къорд дӕр хъуамӕ схӕццӕ уа Эверестмӕ ӕмӕ уым хъуамӕ нӕ тӕрса бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр сисой мӕ скувой Ирыстоны тыххӕй, мах та сын арфӕ кӕндзыстӕм. Мах сӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕртӕккӕ. Эвересты хохы цъупмӕ схизын иууылдӕр ӕй зонынц, ӕнцонтӕй нӕу, уӕ ныфс куыд хӕссут уымӕ? Уӕхи цӕттӕ кӕнут? Ныфс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ ӕнцон у. Уый раздӕры фӕлӕ сӕттӕ кӕнын, алцӕмӕ дӕр хъӕуы сӕттӕ кӕнын, алцӕмӕн дӕр хъӕуы фӕрӕзтӕ. Мӕ рӕстӕгуджын уымӕн дӕр уырдӕм дӕр сӕттӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕфсӕддон адӕм стӕм. Мӕхуыдтӕг дӕр ӕфсӕддон кусӕг дӕн ӕмӕ шы лӕппутимӕ, шы ӕмбонӕн, шы ӕфсӕддон кусджытимӕ мӕ рендӕрдтӕн алцы дӕр у уымӕй, кӕимӕ сӕуай. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ныфсмӕимӕ саджыстӕм, нӕмӕнгӕй дӕр иунӕгӕй адӕймаг, ирон адӕймаг, зонут, иуылдӕр фсымӕр сарт кодта ирон адӕмимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шы ныссывӕра нӕ хистӕр, мӕн афтӕ-афтӕ приказ Верховного саразджыстӕм ӕнӕ хостаджынӕй, афтӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ер, Марат, бӕлвырддӕр ма мын радзур, ер, хӕрдмӕ куыд бакусын, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы дӕхи? Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕ Фыццагӕй сӕйрагдӕр ма зӕгъын фӕндӕй мӕ ирон адӕймаг куы райгуырын бодӕ, уӕддӕр сӕттӕвӕн бодӕ хӕхтӕм сӕммӕ. Ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ын куы сыдыстӕм, уӕд тымыгъ нӕ рчохста, тымыгъджы уыди тымыгъ. Фӕлӕ ирон адӕймаг алкуыдӕр сӕттӕу, уымӕн мӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу фосгы фесӕфтысты, уӕд тымыгъ никуы загътой, мӕ ӕддӕмӕ нахидджы мӕ фос не сцаджа нӕ. Ирон адӕймаг куы райгуырын бодӕ, дӕ сӕттӕ кӕнын нал хъӕуы. Ӕрмӕст, ӕрмӕст ирон тугад ӕмӕ алкуыдӕм дӕр сӕ Эверестмӕ дӕр кӕм мысгӕ ничи кӕны, сӕгофтау. Мӕ уый бирӕ рӕтты ирон адӕм банысан кодтой, се мӕнӕ Деватимойнӕм сомыр сӕвзы хӕсты дӕр фыццаг стӕм геройтӕм гӕсгӕ. Афтӕ нӕ, афтӕ мӕ уый кӕми, уый тугы мидӕг, иудӕм дӕхи никуы басӕттӕ кӕнджы, ам дӕр афтӕ у, афтӕ у. Кӕдӕр кӕд уырны, нӕ уырны, фӕлӕ факттӕ сты, факттӕ. Уырдыгӕй никуыдӕм ахидджы. Афтӕ у. Фӕразондӕр уӕвын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зонын ӕй, фарон аз дӕр ахӕм экспедици уыдыстут, фӕлӕ боныхъӕд уавӕрты тыххӕй скӕнынӕй мадзал нӕ рауади, фӕлӕ сымах уӕддӕр уӕ къорд араст ис. Уый тыххӕй дӕр ма нын радзурут бӕлвырддӕр. Жургӕро кӕнджыстӕ форум уыдис, форумы схызтыстӕм. Нӕ президент, нӕ верховный главнокомандующий ныхасмӕ гӕсгӕ, йӕ приказмӕ гӕсгӕ форум уыдыстӕм Ирбусы сӕрмӕ схызтыстӕм. Евӕд куыд уыди, уыди мадзӕлттӕ. Мадзӕлттӕ джудимӕ нӕхъӕн дунейы джуди спортсментӕ нӕхъӕн дуне. Ӕмӕ седьмой май уыди евӕд дӕр. Мӕ сот минут кодтой, уымӕн мӕ гӕсгӕ уыди тынг тымыгъ, тынг фыртымыгъ уыди. Фӕлӕ мах уыдыстӕм афтӕ у, мӕнӕн верховный приказ радтам, афтӕ нын нӕ загътам, ашет кӕнӕ исты, фӕлӕ аш дӕр дӕхи усмотрение гӕсгӕ куыд группӕн сӕ хистӕр уыдтӕн, афтӕ ӕз решат кодтон, шими саразӕм. Мӕ бакастӕн, бакастӕ кодтон тымыгъ, алчидӕр спортсментыл дӕр схуыссыдысты, мӕнӕ сот минут кодтой МЧС нӕ уже, фӕлӕ МЧС-мӕ дӕр бӕстӕмӕ сын бамбарын кодтон, мах уыстӕн ӕфсӕддон адӕм. Мӕ зын хъӕутофтӕ схъомыл стӕм тымыгъы мидӕг. Мӕ мӕм бакастыстӕм, афтӕ асӕуттон мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыдтон мӕ фӕндофтӕ. Сыстадыстӕм, босӕттӕ кодтам нӕхи куыд ӕмбӕлди, афтӕ мӕ нӕхуыдтӕг осыстӕм, мӕ джудыстӕм, уӕдӕгъ мох кӕдон схызтыстӕм. Иннӕты иу дӕр нӕ бауагътой уӕлӕмӕ схизын. То есть фондз минӕвар дӕр никӕй уагътой тымыгъы фӕз. Схызтыстӕм, афтӕ зӕгъын уӕлдай тыхтӕ нӕм уыди, куыд нӕм уыди, ирон адӕм уыдыстӕм, фыццагӕдӕр, ирон адӕм. Мӕн уыди ирон президент, ирон верховный. Мӕнӕн хорз загъта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны тыххӕй тырыса схастам, уыди ивӕд уырыснӕ куыд банысан кодта хӕдбар паддзахадыл, уый номылӕй схастам ирон флаг ӕмӕ уырыссаг флаг. Ми ссыдыстӕм, сывӕрдтам, банысан кодтам, уыцы ӕртӕ кувинаг кӕрдзыны схастам, ирон бӕгӕны схастам, скуывтам, нӕ хуысам, нӕ зӕдтӕн, нӕ зуӕрттӕн. Ӕмӕ фӕстӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы куывды фӕстӕ рыздӕхтыстӕм нӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй. Дарддӕр ӕз бафтаудзынӕн, кӕд ӕмбӕлы, уӕд Марат. Адон Марат ӕгӕр йӕхи ӕгӕр скромный лӕппу у. Мӕ дарддӕр нӕ загъта, фӕлӕ уый уыди седьмой майы, нӕ? Мӕ фыццаджыдӕр ӕппӕт дунейӕн дӕр бавдыстой ирон ныфс, ныфсӕн, ирон ныфсӕн та аргъ нӕй спорты. Уый мӕхицӕй зонын мӕ лӕппутимӕ. Мӕ дарддӕр та Уӕлахизы бон хӕстӕг уыди, мӕ сӕ сӕрмӕ не рхастой. Ӕппӕт дунейы дӕр фӕстӕмӕ ацыдысты, адон та размӕ ацыдысты ӕмӕ фӕуӕлахиз сты. Ӕмӕ уӕлахиз уӕд алкӕддӕр нӕ Ирыстон, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, райсон сӕ ном у, мӕ сын чи ма и, уыдонӕн мах тынг арфӕ кӕнӕм. Тынг суанг райдайӕнӕй кӕронмӕ мах ӕппӕтӕн дӕр сӕ номтӕ ардзыстӕм мӕ сын арфӕ кӕндзыстӕм ӕппӕт ветерантӕн дӕр. Ӕз дӕр уын бузныг зӕгъдзынӕн, Хъазбег Марат, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты альпинисттӕ, экспедицийы архайджытӕ Багаты Марат ӕмӕ Хӕмыцаты Хъазыбег. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт сарӕзтой донорты акци, снысан ӕй кодтой Уӕлахизы бонмӕ. Мадзал ацыд тугдӕттӕн республикон станцӕйы. Сӕ туг нӕ бавгъау кодтой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Акцийы зӕрдиагӕй бацархайдтой Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ дӕр. Се хсӕн уыд ахӕмтӕ, кӕцытӕ туг дӕттынц ӕппынӕдзух. Станцӕйы хайады разамонӕг Теместы Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй акцийы сӕйраг нысан у донорты змӕлд апарахат кӕнын. Уӕрӕсейы 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйы фиддоны нымӕц уыдзӕн фӕцӕрыны къаддӕры бӕрцырдӕг, ӕдӕппӕтӕй 5222 сомы. Ацы закъоныл иумӕйагӕй схъӕлӕс кодтой республикон парламенты советы ӕмбырды. Бинонты 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ цас фылдӕр уа, уас фиддонты бӕрц дӕр рӕздзӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы статистикӕйы службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Ахӕм сывӕллӕтты нымӕц нӕ бӕстӕйы у 34 адӕймаджы. Фарӕстӕм май Дзӕуджыхъӕуы адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй нӕ кусдзысты базарадон центртӕ. Се хсӕн сӕйраг базар, Фарн, Глобус ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сыхгӕндзысты сӕ санитарон боны тыххӕй. Йӕ цардӕй ахицӕн советон ӕмӕ уӕрӕсейаг композитор Евгений Крылатов 85 азы йыл цыд. Уый тыххӕй ТАСС-ӕн фехъусын кодта йӕ чызг Мария Крылатова. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Евгений Крылатов райгуырд 29 февралы 1934 азы Свердловскы областы. Каст фӕци Пермы музыкалон скъола, фӕстӕдӕр та училище. Ахуыр ма кодта Мӕскуыйы консерваторийы дӕр. Ныффыста зындгонд зарджытӕ «Крылатые качели», «Колыбельная медведицы», «Три белых коня» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны таможнийы кусджытӕ уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы уӕзӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕйы басгӕрсты рӕстӕг ссардтой нӕлгоймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны профилон ведомствойы пресс-службӕ. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕ ласта перлит кӕй хонынц, ахӕм авг. Цы нӕлгоймаджы дзы ссардтой, уымӕ паспорт нӕ разынд. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ уӕзӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕйыл пломбӕ сӕвӕрдтой Арменийы. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕнтӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕрбахӕццӕ. Машинӕйы шофыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд адӕймаджы ласы уый. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл фӕнд кӕнынц уголовон хъуыддаг байгом кӕнын. Цӕгат Ирыстоны хӕстӕгдӕр бонты тӕссаг у их ӕруарынӕй. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ӕстӕм майӕ дӕсӕм маймӕ республикӕйы уардзӕн тӕрккъӕвдатӕ, ранӕй-рӕтты ихимӕ. Кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, тӕссаг у донивылдтытӕй дӕр. Премия «Жизни», зӕгъгӕ, ахӕм хӕрзиуӕгӕй абон схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ цӕрӕджы. 100 азы сыл кӕй сыххӕст, уый тыххӕй сын саккаг кодтой ацы преми. Сӕ иу Багаты Владимир, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, йӕ уаргъ ын йӕ уӕхскыл бамбӕрзта. Хӕстмӕ йӕ 1945 азы арвыстой. Фӕстӕдӕр 1945 азы архайдта Японийы хӕсты дӕр. Ацы аз ветераныл сыххӕст 100 азы. Фарӕстӕм майы бӕрӕгбон агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Хӕдарцаты Махарбег. Махарбег Багаты Владимирӕн ракодта бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ. Хӕдарцаты Махарбеджы номӕй премийы хуызы горӕты сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг Цъыккаты Лорӕ йын балӕвар кодта 100 000 сомы. Речь идет о жителях Ныхас цӕуы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй 100 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдоныл. Сӕйрагдӕр, кӕй сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уый. Сӕ фылдӕр ссарын сӕ бинонтӕ ӕмӕ сыхӕгты руаджы, кӕцыдӕрты та мӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъӕм, Дзгойты Тамарӕйы тыххӕй базыдтам сӕ сыхӕгты курдиатмӕ гӕсгӕ, ома, дам, ацы премийы аккаг у. Ветеранӕн ӕппӕты ӕхсызгондӕр вӕййы рохуаты кӕй не сты, уый. Ахӕм премийӕ ма схорзӕхджын кодтой Дзгойты Тамарӕйы. Хӕсты рӕстӕг сылгоймаг дӕс раммӕ рахуыдта 100 сывӕллоны. Кӕд Дзгойты Тамарӕйыл къорд азтӕ рацыд ӕмӕ царды бирӕ зындзинӕдтӕ федта, уӕддӕр йӕ уарзондзинад поэзимӕ нӕ фесӕфт. Александр Пушкин ӕмӕ Михаил Лермонтовы ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ фылдӕр зоны. Ветеран бӕрӕгбоны агъоммӕ ахӕм лӕварыл тынг бацин кодта. Кӕй ӕрхъуыды кодтой, уый тыххӕй йӕ бинонтӕ загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Ну, конечно, важны для нее. Ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у. Мӕ мадӕн ӕй куы загътон, уӕд зӕрдиагӕй бацин кодта. Ахӕм преми, дам, се ппӕтӕн нӕ дӕттынц. Дис кӕны, 100 азмӕ фӕцардтӕн, зӕгъгӕ. Йӕ раздӕры царды нывтӕ хъуыды кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй, дам, бӕргӕ уыцы тугкалгӕ цаутӕ куы ферох кӕнин. Уильям Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы равдыстой моноспектакль «Гамлет». Аивадуарзджытӕ йӕм фыццаг хатт нӕ бакастысты. Спектакль уал равдыстой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Ӕвӕрд у жанр моноспектакль, зӕгъгӕ, ома ӕппӕт рольтӕ дзы ахъазыд ӕрмӕстдӕр иу актер Косты Ацӕмӕз. Ӕдӕппӕтӕй та уыдысты фараст. Артист ма суанг сылгоймагы фӕлгонцтӕ дӕр равдыста. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый ӕнцон нӕ уыд, куыст бирӕ кӕй уыд. Уымӕ гӕсгӕ спектакль цӕттӕ кодтой афӕдзы ӕрдӕг. Ирон ӕвзагмӕ Шекспиры пьесӕ ратӕлмац кодта Плиты Гриш. Спектаклы режиссер та у Косты Чермен. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй дунеон классикӕ ирон ӕвзагыл ӕвӕрд кӕй цӕуы сценӕйыл, уымӕн уӕлдай ахадындзинад ис. Не взаг хъуамӕ зонӕм. Ирон ӕвзаг тынг хъӕздыг у, ӕмӕ йын йӕ хъӕздыгдзинад хъуамӕ зонӕм. Иронау алцыдӕр зӕгъӕн ис. Алы рӕсугъд ныхас дӕр уарзондзинады хъуыддаг, философон хъуыдытӕ, уыдон иууылдӕр ирон ӕвзагыл сты. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕрон иу хабары тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны цы чызг ӕмӕ лӕппу фесӕфт, уыдоны ссардтой Налцыкмӕ фӕндагыл. Сӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Змейкӕйаг 2004 азы гуырд сывӕллоны ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфтысты. Сӕ ныййарджытӕ фӕфӕдис сты, агуырдтой сӕ ӕнӕхъӕн боны дӕргъы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм та.